ajirding klui pen ilitum a autonomous council ajakong nang pe bob bom lo athima ilitum akhey aphan la asamalong kido jasemet Arian akhey atum la pen India government along ta Arian akhey atum ilitum akhey Mongolian akhey aphanke elang rock pen ilitum six schedule pen kelong a political ajakong ilitum phan nang pe bob la son si alang litum claim lo pini an ke theklong lo nilitum 2015-16 ahut pen ningje lo la pen nelia bangke 2007 ning kan newspaper along ke klan karbiang long la pen Assam a district Nagaon a district Cherem Plak ke Bongo Bhumi Pinchong de Jitu Bongo Bhumi la ke Bengoli atum adet pu Pinchong de Jip alam Bongo Senatum Ningjelo la ke 2000 Surihini ra Troxia ning kansi kaninje la pen la so Bongo Senatum a procession ke klang ta dalimbari pen boksong dalimbari malom ben se ke klang non an ke ilitum theklong lo po anajir kiding hill area minister pulotang te inglong aso IMLA si hill area minister mandun titi athema six schedule ajak kong ke hill area hill tribes atum angbong along si duk six schedule ajak kong ke hill tribes atum inglong ajo ke duk akeiso atum tribe atum aphan Karbi Mizo Naga Khasi Garo Dimasa Tiwa La Syam Latum Kuki Rengmanaga Latum along si Ajakong du la si minister hill area minister puta inglong arat IMLA pensi minister mandun verna la non BJP tu nang klang det pen ni BJP tum jakong long lok pen alang litum chu kedam tang ningkan phota a home amunit aphansi ha sipsagor anathu ke bang anathu pen ke bang IMLA pha alang li ge Mongolian lo zeta alang li hill tribes kalidet alang li phansi MLA minister HAD minister pilo la pen non bangke Bengoli phansi pidet lo khe alam ningjenan kok lo athema bang khe alam khe aphan lang si halatum claim da claim lo bongo sena pu la ke khe alam lo bongo sena atum aning ke hang kape pleng ya phan karbiang long ke bengolia det tu kape plang ya phan si non krishnendu pal aphan si HAD minister pila alang li ke RSS abunit la pen borak valley silchar na tu pen amunit lo alang li phan si Karbiang Long, West Karbiang Long, di Mahasau, Ahempu, Pinchong.
aphan benta Constituent Assembly debate serta Kipudo Hill Area Minister ke pavedet sita chok wala da Kipudo sita non ke pedo koklo baru pedo koklo sita inglong asosi Hill Area Minister bom aphan benta Captain Sangma ta Hill Area Minister lo Maham Singh ta Hill Area Minister lo La Phike Satro Singh Terona ke hai ta Hill Area Minister lo La Phike Dhoniram Rongpia ke hai ta Hill Area Minister lo La Phike Gandhiram Timung ta Hill Area Minister man lo La pen ke Barelong Terang ta man lo La pen ke Dorsing Terang ta man lo La pen nona phi Sumrong hang ke hai ta man lo son si ilitum 6 schedule area ke 6 schedule amonit si lang bom lo seta non ke ilitum adet kar bialong ri la pen di mahasau anta bongo sena atum ki puateng si bongo bhumi kapet chong yi anat si non pon bom lo non bongo sena amonit si ba bongo sena pen alang li ka chechini dota tek alang li me thang mat ke bongo sena ka lidet mene seta alang li tum akhei si non ke ilitum ara det ahem pu man lo aja ka tum ye pulo la ke minister cho CM si jata claim ji pulo chief executive member si jata claim ji pulo ahok lo 6 schedule jong si pang tang pe meji pulo tang te ahok lo 6 schedule chief executive member si jata claim ji ahok alam lata seta haru krisir kebra Troxir kebra poning kan haru krisir kebra Troxir kebra poning kan 6 schedule constitution amendment along isi governor ajakong papawetudetsi apranke with the recommendations of the governor with respect thereto we can talk do hala swadim ke non ke the government of the state we talk wrong tamane government of Assam we talk wrong tamane government of Assam pulo tante la ke Assam a council of ministers atum alam lo la bangi alang jum ajakong pikok lo 1995 aning kan ASDC hot MOU ka sohi hot MOU sohi det penomat 6 schedule amended lo parliament atu ka amend ta prapik hangjang ciklo jonong mo petandet bangi ade ba bongo sena tu maning ke hang akam lo pojo amar ke claim ta pe prapik ala sohut